Bankada PLP husu KAK atu investiga Ministra Solidariedade Sosiál nia oan, tanba alegadamente sai broker ba projetu hotu iha ministériu refere. Xefe bankada PLP, deputada Maria Angelina Sarmento, husu ba órgaun judisiál sira, liuliu Komisaun Antikorrupsaun, atu halo investigasaun ba Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun nia oan mane, ne'ebé alegadamente nu'udar membru ida husi grupu broker, hodi halo kobransa ilegál ba sidadaun no kompañia sira ne'ebé mak manán projetu. Ha'u hakarak foti iha ne'e ligadu ho informasaun sira virál iha média sosiál. Ne'ebé señora Ministra MSSI nia oan mane sai broker ba projetu sira iha Ministériu Solidariedade Sosiál. Broker, i buat ida-ne'e virál tebes iha média sosiál. La hatene. Inan maka ezekutivu, oan sira mós halo an hanesan ezekutivu hotu. Hatais maka kazaku gravatadu, maibé mentalidade broker. Ida-ne'e nasaun atu sai oinsá, atu la'o ba ne'ebé? I kompañia sira ne'ebé mak hetan projetu, tenke liu husi nia, nia autoriza, foti persen, mak foin bele hetan projetu. Ida-ne'e ami husu ba KAK atu bele investiga, tanba iha fulan hirak liubá, diretór agrikultura nian mós halo buat ne'ebé hanesan, virál iha média sosiál, i power husi média sosiál iha duni efeitu. Señór ne'e hetan duni xamada no prosesu ona iha KAK. Ami husu atu KAK halo mós ba señora Ministra MSSI nia oan, ne'ebé mak sai broker iha MSSI. Iha parte seluk, Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores, rejeita informasaun ne'e, hodi defende no klarifika katak durante ne'e nia oan nunka kaer projetu ruma iha MSSI no la envolve iha broker. Ha'u atu esplika de'it ba média katak, primeiru, ha'u la iha kompañia, ha'u-nia oan servisu hamutuk ho ema internasionál sira. Nia la iha kompañia, nein nia la tama ba kompañia ida no tuir tenderizasaun iha ministériu ne'e. Ministériu ne'e ninia lala'ok husi kedas 2023, mai to'o iha 2024, kompañia hotu-hotu hatama, kuandu rona iha tenderizasaun nakloke ba ema hotu. Ema hotu hatama sira-nia profile, depois sé mak halo selesaun, ami iha seksaun ida, ekipa ida halo selesaun. Maibé, depois de selesaun hotu, ha'u mós nein koñese kompañia sira-ne'e, nia diretór kompañia ne'e, nia ema mutin ka metan ka feto ka mane mós ha'u la hatene. Antes ne'e mós deputadu sira husi bankada Fretilin husu governante sira, liuliu Ministru Justisa atu halo kontrolu ba funsionáriu sira iha Ministériu Justisa, tanba iha instituisaun refere eziste mós broker barak hodi halo kobransa ilegál ba sidadaun sira wainhira atu trata pasaporte. Luciano Amaral, Marito da Costa, GMN.